Os un o'r watches na dy ti, lle ti'n cyfri dy gamau? Oes, dwi'n defnyddio fo yn ddyddiol. Fi'n credu bod ni gyd na, di mynd bach yn cael yn steps ni mewn i fe. Mae'n bwysig gwneud. Fel mae Margaret yn mynd i fod yn neud yn ei gwisg cynta hi fan hyn. Felly mae'r wisg yma, fi'n credu bod hi'n edrych yn ffantastig. Mae roed het ar eich pen yn gret i ddechrau. Fi'n licio gwisgo het, achos osgoi bobl i weld fi os ydw i mas weithiau. Ond fi'n credu mae hon yn edrych yn lyflu, a mae'r siaced yma hefyd yn gret. Yn gynnes ar y corff, ond mae'r llawes yn lycra. Hon yn dod o Marks & Spencer. Fi'n credu bod hi'n siaced hyfryd yn ysgafn. A wedyn mae'r bag i ni wedi rhoi, wrth gwrs, os ydych chi eisiau mynd a'ch potel ddŵr neu eich tywel os ydych chi'n mynd i'r gampfa. Mae honna'n gret yn dod o Marks & Spencer hefyd, just dan 30 pint. A trwsys llwyd, mae'r rhain yn dod o George gan Asda. Lot o'r archfachnadodd nawr a dillad ffantastig. A maen nhw'n brisiau mor resymol, 4 pint ar 10 am rhain yn stretchy hyfryd, a wedyn esgidio Marks & Spencer a touch bach pink ynddyn nhw. Ond fi'n credu eto, mae hon falle yn wisg byddech chi falle os ydych chi'n licio mynd i wneud yoga neu pilates. Mae hwnna wedi dod yn boblogaidd iawn. Ond wrth gwrs mae cerdded erbyn hyn, ni'n gwybod mor dda a'n rhywbeth i ni gyd wedi bod yn wneud yn ystod y cyfnodau clo. Felly mae'r wisg yma fi'n credu yn edrych yn smart, yn stylish. A'n gret os ydy hi'n mynd i fwmpo mewn i rywun tra bod hi mas am dro. A fel y ti sôn gynharach, hyn oed os ti'n mynd i fynd i'n ôl coffi neu rhywbeth wedyn, mae'n dderbyniol yn dydi? Ydy, wrth gwrs. A mae lot o bobl yn gwisgo nhw mwyn edrych fel bod nhw wedi bod. O ie, na ni. Gret. Neis iawn, Margaret. Diolch yn fawr. A nesaf mae Loris gyda ni. Mae'n rhywbeth chydig bach mwy dewr. Os ydych chi yn mynd i'r gampfa, mae'r shorts mae wedi bod yn ffasiynol dros ben i wisgo hefyd ar y stryd fawr. A mae'r rhain yn... Mae'r wisg yma, yr top a'r siaced yn dod o George, felly mae'r rhain yn ddefnydd ar gyfer Ymarfer. Maen nhw'n bethau falle i fynd i'r gampfa. Mae'r top o dan, mae'r rhain wedi dod yn ffasiynol iawn, lliw hyfryd. A'r siaced yn 4 pint ar 10, a'r top yn 8 pint. A wedyn, fel o'n i'n sôn am y shorts o Primark yn 8 pint yn unig, a maen nhw'n ddefnydd swmpus, maen nhw'n dda, maen nhw'n gyfforddus, a mynd i fod yn glynu at y corff yn dda, felly maen nhw'n ddefnydd o ansawdd da. A bymbag? O'n i'n mynd i ddweud, dwi'n cofio ffilmio eitem da ti, Helen, am y sach bach a rhyw enwau newydd dyn ni ar gyfer y bag. Do, wnaethon ni fi'n credu wneud enwau, ond bymbag i ni gyd yn adnabod e. Mae'n gret os ydych chi'n mynd i fynd mas i gerdded, neu rhedeg wrth gwrs, gadwch allweddi, neu eich ffôn. Felly mae'r bags yma'n ffantastig, a mae hon yn arbennig un bach rad, a mae hon yn dod o George and Asda hefyd, a'r trainers o Marks & Spencer. Yn syml, yn ddi, yn gyfforddus, a mae'r lasses yn stretchy arnyn nhw sy'n gret, yn hawdd i roi ymlaen. A maen nhw fath o ddilledyn, wyt ti yn mynd i olchi, yn aml, hynny yw, ti'n defnyddio'r shorts, ar ôl bod yn y gampfa, ti'n golchi nhw. Felly maen nhw angen i golchi'n aml. Yn aml. Diolch yn fawr. Diolch, Loris. A mae yna stwff i gael arbennig nawr i olchi dillad ymarfer corff. Mae'n lladd y bacteria yn y defnydd, felly mae hwnna'n rhywbeth, achos i ni gyd wrth gwrs yn neud siwr bod y dillad yn cadw yn dda, a mae'r wisg yma'n hyfryd. Yn y diwedd, fi teimlo bod fi mewn ca o flodau. A mae'r gwyrdd yma just yn hyfryd, a ni wedi rhoi y tonau gwahanol o'r gwyrdd gyda'i gilydd. Fi'n credu maen nhw gyd, na'r peth, os ydych chi'n mynd i fynd am print ar rhywbeth, wedyn dewis un o'r lliwiau o'r print, a wedyn ymestyn ar hwnna. Un peth sy'n ar cwbl o'r dillad yma o Primark, os welwch chi ar llaw Sian, mae yna le i roed eich bus drwyddo, felly mae e bron fel maneg bach ar llaw chi. A mae'r wisg yma i gyd, pob dim yn dod o Primark, felly yn rhad. A fi'n credu bod e'n edrych, mae'n edrych yn ddrud. Mae'r lliw yma yn lliw ydy, mae'r gwyrdd caci yma. Felly mae'r siaced yma'n gret i daflu dros eich ysgwyddau, a'r top yn dda fel base layer. Mae e bron fel thermal byddech chi'n gwisgo dan eich dillad hefyd, a wedyn y trwsys blodeuog wrth gwrs. A just trainers plaen gwyn, allwch chi wisgo gyda'ch dillad, eich ffrocau, pob dim. Yn hyfryd, mae'r gwanwyn ar ei ffordd wrth edrych ar y leggings a'r siwt yna. Diolch o galon i chi.